Жеке аспазхана Ерба Фреш брендінің өнімдерінен дәм татуға және ас әзірлеуге арналған аймақ. Азық-түлік жеткізу қызметінде озық деп танылған компания Алматының орталығында жаңа дүкенін ашты. Сауда орнының ашылуында алғаш болып келгендерге сыйлықтар мен жеңілдіктер қарастырылған арнайы бағдарлама әзірленді. Жаңа дүкеннің артықшылықтары туралы келесі бейне материалдан білейік. Ендігіде сапалы өнімдерді, соның ішінде жемістер мен көкөністерді сатып алу жеңілдей түсті. Ерба Фреш онлайн супермаркеті өз қосымшасы арқылы Алматы бойынша азық-түлік жеткізумен айналысады. Бұдан былай өнімдерді барып сатып алуға мүмкіндік туды. Жаңа дүкен жоғары сапалы қызмет түрін ұсынады. Мұнда тағамдардың түр-түрі қойылған жеке аспазхана, рамен дайындауға арналған орын және демалыс алаңы бар. Қазір нарықта сапа мен қызмет көрсетуге баса мән беретін дүкендерге сұраныс жоғары. Әрине, әр үйдің маңында сауда нүктелері бар, бірақ мына мен айтып отырған форматтағы дүкендер елде өте аз, жоқтың қасы деуге болады. Сондықтан осы істі дамытуға дейін қойып отырмыз. Ерба Фреш дүкенінің ашылуына орай келушілер жаңа әзірленген кофе мен фирмалық тағамдардың дәмін татуға мүмкіндік алды. Алғаш болып сауда жасағандарға сыйлықтар берілді. Ерба Фреш қызметін ұдайы қолданамын. Дүкен ашылып жатыр деген естіп, бірден келдік көрейік деп. Үнемі тапсырыс береміз осыннан. Сапасы бағасына сай. Барлығын өздері өндіреді деп ұлым айтқан. Мен өзім аспазбын. Дұрыс тамақтану мен үшін өте маңызды. Бағасы қолжетімді, себетті толтырып алдым. Бұл жерде көкөністер мен жемістердің сапасы жақсы, бәрі көңілімнен шықты. Дүкен Алмалы ауданында, Наурызбай Батыр көшесі 49 мекенжайында орналасқан. Ерба Фреш компаниясы мұндай дүкендер санын ұлғайтпақ ниетте. Тағы бір сауда орны бір айдан кейін есігін айқара ашады. Бұл дегеніміз онлайн қызмет көрсету бұрынғыдан да жылдамырақ болады деген сөз. Еркебұлан Серікұлы, Адель Ақжаркенова, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.